20 something kwasho ukuthi ayikhona Ailina Bani Induku sikoba ngiyazibala ngithini ingoma ezashola bo 12 namakenjani namhlanje usiphathele ingoma uthi uphethe iCanget uphethe into efunwa nombani inxelela kuba madoda uswathu uzolibona base lishaya ingoma lapha madoda kanti le album yakho ubuyathi khona lapha nje suka madoda athi ntatheli kodwa namhlanje uthi iCanget